Congress, APHLC pen danglok ke-ongdung ASDC, KSA, KNCA pen akaprek asong atum anke pini langlang Karbi alongle adui ahoi Meghalaya aphan pilongle puke ethe ta abang ke ningje haihedet, ethe ta ningjejedet. Lasi pini ilitum punang ASDC, KSA, KNCA along kedo pen akaprek aparty along kedun a-Karbi atum aphan pini arjunang. Tuliram Ronghang along Thong Nokbe avi doma avema pini arjunang kokpo. Semson Sing Ingti abang arjon along ki, J I Kathar abang arpum along, longri kachinghon, khei kachinghon, Karlitang Semson Sing Ingti avi doma avema pini itum arjunang kokpo. Horen Bey atum aphan, Rupsing Teron atum aphan, pini ilitum arjunang, nanglitum pini dak bojar hithi kimi along mass joining a-program kebi ke, Karbi alongle Meghalaya aphan pilongle pu kaprotest ke kalidet ke di. Lahenlo alam abang ke lasi therak nei latum therak amek ta ave. Laso alam pini ilitum pudet nang. Pini Karbi Anglong kachari BJP a-government atum Tuliram Ronghang ke doctor a-degree si kipilo putang. Ha, ko mane RS atum tong pilok ne ko pine, education a-doctor. Non latum chari bom ahut, Karbi Anglong along hum throksi high school ke non kiphipo. Halaso high school kiphi kacheparai along abang ke BJP asorkar atum ahin pen ethe ta khinde dun hai, ethe ta kham khedunde. Abang ke ningduk lapen lake therak meme alam khang.